Makena I Timun Mas, yén raksasa ané teka, lakar anggon pedang mas. Aduh, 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 tulung. Udah tusing ada nak nulungin. Om Swastiastu. Ainggih, matur suksema majeng ring Ugrawakya, sampun mapaica galah ring sikian titiang. Majeng ring para panureksa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Taler uleman makasami sané dahat wangiang titiang. Taler semeton sareng sami sané tresna sihin titiang. Punapi gatrané semeton? Becik nggih? Becik. Semeton seneng mireng satua nggih? Seneng. Yén seneng, ané mangkin titiang jagi nyatuayang indik Ni Timun Emas. Kacerita ditu di sisin alasé majujuk pondok réot abesik. Di pondoké ento idup anak eluh tua ané tusing ngelah enyén, kurenan suba mati. Pianak tusing ngelah. Anak eluh ento madan Ni Mén Sari. Geginan Ni Mén Sari sabilang wai, tuah nuduk saang ka tengah alasé tur abana ka peken. Ento ané anggona malibas sabilang wai. Sedek dina anu, bayun Ni Mén Sari uun pesan. Cara anak gelem Ni Mén Sari. Kudiang ban madaya, baas Ni Mén Sari suba telah. Ngemetan Ni Mén Sari luas ka alasé lakar nuduk saang. Disubané Ni Mén Sari maan nuduk saang apeser. Suuna saangé ento lakar abana ka peken. Disedek Ni Mén Sari nyuun saangé ento. Jeg maklecet bangkiangné, jangkeh Ni Mén Sari. Aduh, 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 tulung. Udah tusing ada nak nulungin. Buin pidan tiang ngelah pianak, lakar sayangin tiang. Disedek Ni Mén Sari matetangisan. Jeg saget ada angin makuus tur ngelinus ané teka. Ibu manusa, apa alih ibu mai ka tengah alasé, ka umah waké? Dija pianak ibuné lakar amah waké jani. Nyah magregedan Ni Mén Sari masaut, "Ampura, ampura, tiang wantah nuduk saang riki. Amah suba tiang, pianak tiang tusing ngelah, kadi rasa idup tiang tanpa aji." Buin I Raksasa masaut, "Nénén malu, yén iba amah waké, sing buungan gigin wakéné lakar pungak. Monto kulit ibané suba kakak, isin ibané suba katos. Nénén malu, ané ada batun ketimun, néné pula buin pidan ditu lakar mabuah timun emas, ditu nyai lakar ngelah pianak. Sakéwala buin 11 tiban, buin waké lakar teka ngamah pianaké ento. Kénkén, sanggup iba?" Tusing mapineh Ni Mén Sari nyanggupin munyiné I Raksasa. Ditu lantas I Raksasa ngemaang batun ketimuné ento tur magedi. Hus. Ngéncolang Ni Mén Sari mulih ka pondokné, lakar nanem batun ketimuné ento. Kaliwat demené Mén Sari, sakit bangkiangné prajani ilang, basangné wareg tanpa neda. Nah, né jani, batun ketimuné ento suba mentik, suba mabuah enged. Saja cara munyiné I Raksasa, ada buah ketimun ané mawarna emas ditu, tur suba wayah. Alaba buah ketimuné ento tekén Mén Sari, abana ka tengah pondokné, puraha buah ketimuné ento, ces, piar, jeg, saget ada rare cenik ngeling semeton. Jemaka rare ceniké punika tekén Mén Sari tur mamunyi, "Cening ayu pianak mémé." Cening ané jani, cening lakar adadi mémé, ni timun emas cening. Nah, ditu lantas Ni Mén Sari ngelah pianak madan Ni Timun Emas. Kacerita jani, Ni Timun Mas suba gedé, suba dadi anak ayu, jegég, demen mapitulung, tur subakti tekén rerama. Yusané Timun Mas suba 15 tiban. Inget Ni Mén Sari tekén janjiné ngajak I Raksasa, lakar teka, lakar ngamah I Timun Mas. Jejeh I Timun Mas. "Mémé, jejeh tiang mémé." Kaluta pianakné Mén Sari. "Cening, cening Timun Mas, da jejeh cening. Mapan jani suba peteng, lan jani iraga sirep. Ingetang iraga ngrastiti bakti ring Ida Hyang Widi, apang iraga slamet tur rahayu cening." Ditu lantas ajaka dadua sirep. Di sirepé ngipi Ni Mén Sari, I Timun Mas urina luas ka gunungé, matemu ngajak Ida Begawan Sakti, ané nyidang nulungin Timun Mas uling I Raksasa. Buin maniné ngorta Ni Timun Mas. Majalan lantas I Timun Mas ka gunungé ento. Tan kacerita di jalan, makunyit di alas semeton. Uning makunyit di alas semeton? Tan. Matemu ngajak Ida Begawan Sakti ditu. Ditu lantas Ida Begawan Sakti ngicén I Timun Mas petang bungkus bekel. Ento ané anggon nulungin I Timun Mas di sedek katibén baya. Disubané I Timun Mas nerima petang bungkus bekelé ento, majalan I Timun Mas mulih ka pondokné. Méh, girang pesan Ni Mén Sari, mapan panakné mulih slamet tur rahayu. Buin maniné Ni Mén Sari lakar luas ka peken. Mabesen Ni Mén Sari tekén pianakné. "Cening, cening Timun Mas, mémé lakar luas ka peken cening. Ingetang pabesen méméné, ada pesan cening ngampakan jelanan. Ada pesan cening masautan, yén tusing mémé ané kauk-kauk cening." "Nah, Mé." Kéto I Timun Mas masaut. Disubané Ni Mén Sari luas ka peken, jeg saget teka I Raksasa ka pondokné Timun Mas kauk-kauk. "Timun Mas! Timun Mas! Ampakan jelané Timun Mas! Ampakan jelané!" "Sira cening rauh? Aduh, gedé tur garang kéné munyiné. Aduh." Makelo tusing ampakina jelanan, I Raksasa magedi. Sakéwala I Raksasa ngintip sapetekan Mén Sari. Disubané Ni Mén Sari teka uli di peken. Buin ia makaukan. Jani Putri Ayu. Timun Mas, Timun Mas. Ampakan jelané, Timun Mas. Mémé né, Ni. Bejat I Timun Mas ngampakan jelanan. Seriat, deblak. Mémé? Mai, mai malu cening. Né mémé magagapan jaja Bali. Ada laklak, ongol-ongol, ada bantal. Napi malih jaja Baliné punika, semeton? Sumping malih siki jaja Baliné punika. Ditu lantas I Timun Mas ngajeng jaja Baliné punika, sambilanga ngajeng, ngorta I Timun Mas mapantuni ada anak teka kauk-kauk, munyiné gedé tur garo. Nah, kacerita jani, I Raksasa suba nawang. Kénkén carané makaukan, apang nyak ampakina jelanan tekén Timun Mas. Buin maniné, buin Ni Mén Sari lakar luas ka peken, buin mabesen tekén Timun Mas. Cening, cening Timun Mas. Mémé lakar buin luas ka peken, cening. Ingetang pabesen méméné dibi, cening. Disubané Ni Mén Sari luas ka peken. Jeg buin teka I Raksasa, ané jani kauk-kauk nuutin munyi Ni Mén Sari. Cening Putri Ayu. Timun Mas, Timun Mas. Ampakan jelané, Timun Mas. Mémé né, Ning, mémé. Mémé? Adi kéto munyin méméné? Mémé gelem, Ning, lebihan és di peken, cening. Makeneh I Timun Mas, yén raksasa ané teka, lakar anggon petang bungas bekelné. Nanging yén i mémé gelem, pedalem mémé gelem, tusing ngampakin jelanan. Ditu lantas I Timun Mas ngampakin jelanan. Seret! Jeg sauba I Timun Mas tekén raksasa, plai banget ka tengah alasé. Ané jani, Ni Mén Sari suba teka uli di peken. Jeg malengok Ni Mén Sari, mapan pondokné suba sepi. I Timun Mas suba plai banget ka tengah alasé tekén raksasa. Di tengah alasé, I Timun Mas katulung-tulung, jegega tekén raksasa. Tulung! Tulung! Lebang tiang raksasa! Lebang tiang raksasa! Ditu lantas pesuanga bekel ané kapertama, isinné batun ketimun, sambehna batun ketimun ento, sriak! Jeg dadi punyan ketimun ané mabuah enget. Ditu I Timun Mas nyidang malaib, mapan I Raksasa kelangan ngamah buah ketimuné ento, jeg saget suba telah buah ketimuné ento, buin I Raksasa inget tekén Timun Mas. Pesuanga bekel ané kaping kalih, isinné jaum, sambehna jaumé ento, sriak! Jeg dadi tegalan tiing ané lanying-lanying. Ditu lantas I Raksasa makekeh, makekeh, lakar pesu. Jeg saget nyidang I Raksasa pesu, buin pesuanga bekel ané kaping tiga, isinné uyah. Sambehna uyah nika, sriak! Jeg dadi pasih ané linggah. Ditu I Raksasa ngalangi, ngalangi nguber I Timun Mas. Buin I Timun Mas jejeh, jani suba tiang mati, amah tekén I Raksasa. Pesuanga bekel ané kaping pat, isinné enut, sambehna enut ento, jeg dadi tanah ané nyedot. Ditu lantas I Raksasa mara matindakan cepok, macemplung ia ditu, ngansan makekeh menék, ngansan sedot tekén tanah ento. Ditu lantas pamuputné mati I Raksasa di tanah ané nyedot ento. Di Kéto lantas I Timun Mas mulih ka pondokné. Tur idup bahagia ngajak Ni Mén Sari. Inggih semeton, sampunang lali iraga ngrastiti bakti ring Ida Hyang Widhi. Apang iraga slamet tur rahayu duaning Ida sané ngardi karahayuan ring jagaté. Inggih semeton, wantah asapunika satua sané prasida aturin titiang, Klungkung Semarapura meli sudang di dawan kangin. Kirang langkung tiang nunas pangampura, malih bénjang malih wawani. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.